Momamedi, ke ka maswabi le kutlwelo bohloko seyalemoya sena sa rona sa Mohaladitwe FM se o tsebisa ka lefu la Deborah Fraser. Deborah Fraser ke sebini sa matjhaba-tjhaba sa Afrika Borwa a ileng a hapa dikgau tse ngata, mme a newa lengolo la tlotlo la hore a bitswe ngaka. Dr. Deborah Fraser o siile lefatshe la ka kwano a le dilemo tse 56, 56 years. Deborah Fraser o ile a ameha haholo, o ile a ba le lefu lena le ho thweng ke la tswekere, ha moraonyana a otlwa ke stroke lehlakoreng le leng, mme a nna tsamaya ka wheelchair. O ile a bua a na le tshepo ya hore mohlomong ka le leng la matsatsi o tla ipona a se a le hantle, a bile a kgutletse setlwaeding, mohlomong a qalella a bina. Empa ka maswabi le kutlwelo bohloko o ile a fallela hae haeso, mme ha sa leyo lefatsheng la ba utlwang. Re romela kutlwelo bohloko le mantswe a kgothatso ho leloko le lelapa la Deborah Fraser, re le ba Mohaladitwe FM, mme a reng e tshweu kgotso ke Thabo Mafeke.